Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin, sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi alladzina tamassaku bis sunnati wal qur'anil mubin, wa ala tabi'in wa tabi'i tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Fa ya Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma barik lana fi Rajaba, amin, wa Sya'bana, wa ballighna Ramadana, wa ballighna Ramadana, wa ballighna Ramadana, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin, amin, ya mujibas sa'ilin. Amma ba'da. Ashabal fadilah was samahah, sadhâjâ para alim, sadhâjâ para ulama, para kiyaè, para asatidz, guru-guru ngajhi sè ampon hadir neng è majlis ka'dinto, sè kasadhâjâna sanget kita hormati tor sanget kita ta'dhimi. Langkong-langkong ajunan sè molja Hadratal Mukarram Doktorandus Kiai Haji Khalilur Rahman, S.H., M.Si. Beliau sebagai Bupati Kabupaten Pamekasan. Semoga beliau senantiasa dalam lindungan Allah, diberikan keberkahan umur. Amin. Kesehatan sè samporna. Amin. Sareng sadhâjâ guru kita bersama, guru abdhina sareng guru ajunan sadhâjâ. Ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Ismail Maimun, ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Mannan Maimun, ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Hisan Maimun, sareng sadhâjâ Majelis Keluarga Besar Pengasuh Pondok Pesantren Sumbersari, sè kasadhâjâna sanget abdhina hormati tor ta'dhimi. Jhughânan ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Abdul Aziz, ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Ainul Gharri, ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Ahmad Lutfi, sareng sadhâjâ para kiyaè-kiyaè sè laèn. Para asatidz, guru-guru ngajhi sè ampon hadir, sè kasadhâjâna kita doakan moghâ-moghâ padhâ'â kèngèngnga parlindhungan dhâri ajunanèpon Allah, èparèngna kakowadhân, èparèngna kaistiqomahan, abimbing kaulâ ajunan sadhâjâ, kaluwarga bân na' poto è dhâlem jhâlân kasaèan, jhâlân sè èkaridhai ajunanèpon Allah. Amin, Allahumma amin, ya rabbal. Sa'adatal kurama, sadhâjâ para seppo, para toko, toko aghâma, toko masyarakat, saseppo kampong, pamangku dhisa, utamaèpon Bapak Kapala Dhisa Tatango, jhughânan Kapala Dhisa Bâdhung, èngghi. Sareng sadhâjâ perangkat-perangkat dhisaèpon sè kasadhâjâna sanget abdhina hormati, ta' katèngghâlân jhughân kita doakan. Moghâ-moghâ para pamimpin-pamimpin kaulâ ajunan ka'dinto sadhâjâ padhâ'â kèngèngnga parlindhungan bân partolonganèpon Allah, èparèngna kakowadhân bân kamampowan è dhâlem mangemban amanah, bisa ajhâlânnaghi roda pamarèntahan dhisa kalabân saè tor samporna, saèngghâ Dhisa Tatango bân Dhisa Bâdhung dan sekitarnya èdhâddhiyâghina wilayah sè aman. Amin, guys. Mola kèng ta' terro aman, èngghi. Torè pakhoso', karna mon kabâdâ'ân ta' aman, sadhâjâ kegiatan keagamaan, kegiatan kemasyarakatan, sadhâjâna tidak akan pernah berjalan kalabân lancar. Èngghi napa èngghi? Moghâ-moghâ Tatango, Badung dan sekitarnya èdhâddhiyâghi wilayah sè aman. Pamekasan terrosa aman. Madhurâ terrosa aman. Indonesia terrosa aman. Damai, makmur, tentram, barokah, salamet dhâri sadhâjâ cem-macemma musibah bân bencana, baik musibah dhunnya, langkong-langkong musibah aghâma. Amin, Allahumma. Sadhâjâ panitia pelaksana Haflatul Ikhtibar wal Imtihan Pondok Pesantren Sumbersari yang diprakarsai sareng sadhâjâ jajaran Dewan Asatid, sè tantona atas restu keluarga besar pengasuh, jhughânan atas dukungan dhâri sadhâjâ pihak, wali santrè, wali morèd, para alumni, para muhibbin, simpatisan, para donatur, jhughânan para dermawan, sè ampon tanpa kennal lelah saling bahu-membahu, bersusah payah, angorbhannaghi tenaga, pamèkkèran, jhughânan ta' sakonè' arta, demi terlaksananya agenda tahunan ka'dinto. Moghâ-moghâ sadhâjâ jerih payah pengorbanan yang telah dicurahkan, sekecil apapun, ècatet sebagai tambâna amal soleh, amal ibadah sè paraddhu mongghu ajunanèpon Allah, ècatet sebagai wujud pengabdian li i'la'i kalimatillah, li izzil Islam wal muslimin, sehingga sadhâjâ pengorbanan yang telah dicurahkan, sadhâjâna ngaollèya bhâbhâlessân sè langkong saè, langkong samporna, baik neng è alam dhunnya, langkong-langkong pagghi' neng è alam akhèrat. Amin, Allahumma. Sè sossa moghâ-moghâ èpabhunga'a, sè ruwet èpajembhârâ, sè songkan èpabârâsa, sè serret rejekkèna èpalancara, èpasamporna'a kaangghuy sangona ibadana. Amin. Sadhâjâ tekka hajhât ka Mekkah bân ka Madinah, ibadah hajji, umroh, tor acabis dâ' ka astana Rasulullah. Sadhâjâ sè aghâdhuwân permasalahan sareng Ghustè Allah èpamangghiyâ jhâlân kalowar yang terbaik. Sè aghâdhuwân otang ta' ghellem marè, moghâ èparèngana dhuli lonas. Mon ta' ghellem lonas, moghâ sè andi' paotang èpaloppa'a. Kèng ta' kèra loppa, tarètan. Bâdâ tolèsanna. Sadhâjâ mandhâr padâ'â tekka hajhât. Ta' ècabuta nyabâna kacuali è dhâlem kabâdâ'ân husnul khotimah. Amin, Allahumma. Ajunan hadirin wal hadirat, bapak-bapak kaum muslimin, jhughânan ajunan èbhu-èbhu muslimat, sadhâjâ wali santrè wali morèd, para undangan, sadhâjâ sè sami-sami molja, tor moghâ-moghâ terrosa èpamoljâ'â sareng ajunanèpon Allah, molja è alam dhunnya, jhughânan moghâ molja pagghi' neng è alam akhèrat. Amin, Allahumma. Ngawali pamator kalabân ungkapan rasa sokkor dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalabân talaffuz, "Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat." Aropa'aghi sèttong paparèng nè'mat sè sanget rajâ. È pagi menjelang siang ka'dinto kaulâ ajunan èkasokanè bisa along-polong bermujalasa neng è majlis ka'dinto. Kalabân sèttong maksod bân tojjhuwân sè sanget molja, èngghi ka'dinto dalam rangka menghantarkan putra-putri kita bersama dâ' ka sebuah ambang kasamporna'an odi'. Moghâ-moghâ èlmo sè èkaollè dâri pondhuk pesantren ka'dinto sè ampon èrejhekkèyaghi dâ' ka potra-potrè kaulâ ajunan sadhâjâ èdhâddhiyâghina èlmo sè barokah, èlmo sè manfaat, èlmo sè nyambi kasalameddhân, èlmo sè nyambi kamoljâ'ân, èlmo sè nyambi kajembhârân dâri dhunnya sampè' dâ' ka akhèrat. Amin, Allahumma. Shalawat bân salam ngèrèng jhâ' sen-bhusen kita haturkan dâ' ka haribaan Baginda Rasul Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalabân arepan moghâ-moghâ kaulâ ajunan kaluwarga bân na' poto sadhâjâ èparèngana kakowadhân sareng Ghustè Allah kaangghuy bisa terros mengikuti sunnah-sunnahèpon, lalampa-lalampaèpon, parjuwangan-parjuwanganèpon, qaulan wa fi'lan, dhahiran wa batinan. Amin, Allahumma. Para rabu hadirin wal hadirat sè sami-sami molja, kalabân katerbatasan wakto sè ampon cokop sèyang, cuaca sè ampon la ngantang nga'-maranga', panèka ampon la bânnya' sè pay-kappayan bân sè awayan. Maka, è dhâlem kasempatan ka'dinto dhân kaulâ tor-matora langsung saos. Setuju? Sepakat? Alhamdulillah, berarti padâ kabhuruna panèka. Ta' bânnya' sè bhâdhi èsampayyaghina para rabu, bâdâ sèttong wasiyat agung. Sè ka'dimma wasiyat ka'dinto dhâri Kanjeng Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dâ' ka Sayyidina Ali karramallahu ta'ala wajhah è dhâlem kètab Wasiyatul Mustafa, karangnga Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani, ulama besar dhâri Messer sè lahir neng è dhisa Sya'ra. Yaktèna panèka lahir neng è dhisa Badung, maka bhâkal èkoca' Syekh Abdul Wahab Al-Badungi. Polana lahir neng è dhisa Sya'ra, paèkoca' Asy-Sya'ra. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè ka'dimma wasiyat ka'dinto para rabu sanget penting kaangghuy kaulâ ajunan renungkan, kaangghuy kaulâ ajunan tegghu', kaangghuy kaulâ ajunan amalkan. Sè wasiyat ka'dinto ta' patè kapra èwasiyattaghi sareng orèng seppo bân ru-ghuru kaulâ ajunan. Rata-rata ka'dinto manabi orèng seppo bân ru-ghuru kaulâ ajunan manabi awasiyat, biyasana saka'dinto, "Sènga', Cong, molja'aghi yâ bângatowana." Èngghi napa èngghi? Ka'dinto Kanjeng Nabi ka Sayyidina Ali justru berbeda. Dâ' remma dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ya Ali, akrimu auladakum wa ahsinu adabahum." Sènga' Ali, molja'aghi ana' potona bân pabhâghus tatakramana. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon rèng seppo ru-ghuru awasiyat sènga' molja'aghi bângatowana, Kanjeng Nabi ka Sayyidina Ali awasiyat sènga' molja'aghi na' potona. Ka'dinto ra-kèra sè bhendher sè ka'emma. Sè jelas mon Kanjeng Nabi ta' kèra kalèro. Èngghi napa èngghi? Karena Kanjeng Nabi adhâbu ta' meddhâl dhâri hawa nafsona. "Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha." Orèng seppo bân ru-ghuru kaulâ ajunan napa kalèro? Bhunten jhughân. Justru ka'dinto walaupun seakan-akan bertentangan, ka'dinto adalah satu kesatuan. Apa-napa abdhina ma' mator saka'dinto? Sapora. Sapora sabellunna. Karna ibarattaghi Kanjeng Nabi ka'dinto aparèng bhungkana, ru-ghuru bân orèng seppo kaulâ ajunan aparèng buwâna. Ma' bisa saka'dinto, Kèyaè? Èngghi. Karna ta' mungkin ana' ka'dinto bisa amolja'aghi dâ' ka bângatowana mon ta' èmolaè kadâ' dhâri orèng seppo amolja'aghi ka na' potona. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi mangkèn ka'dinto pangasuh bân jajaran dewan guru, dewan asatid è ka'dinto, lembaga-lembaga pendidikan Islam pada umumnya, setiap taon mabâdâ acara sè ta' sakonè' angorbannaghi tenaga, pamèkkèran, biaya, ka'dinto saporana bukan dalam rangka ingin berpesta pora, bukan dalam rangka ingin pamer, unjuk prestasi, tapè lebbi dhâri ka'dinto, èstona ongghu lembaga terro ngajhâghâ dâ' ka para ajunan sadhâjâ langkong-langkong wali santrè wali morèd, kaangghuy areng-sareng adu'aaghi na' potona, amolja'aghi na' potona, kalabân harapan èlmo sè ampon èkaèllè ka'dinto dhâddhi èlmo sè nyambi kasalameddhân. Amin. Karna manabi urusan pènter, urusan alèm mangkèn para rabu. Dengan berkembangnya ilmu pengetahuan dan teknologi yang sudah semakin maju, lahirnya metode-metode akselerasi, orèng mangkèn panèka cè' ghâmpangnga mon ghun karo terro ollè èlmo. Èngghi napa èngghi? Bâdâ metode cara cepat baca Quran, bâdâ metode cara cepat baca kitab. Ka'dinto ampon begitu mudahnya èlmo èkaollè mangkèn. Bhidhâ kalabân 20 taon, 30 taon sè tapongkor. Orèng lambâ' ka'dinto para rabu, mon terro ngajhi bisa'a ngajhi, ka'dinto sampè' omor bellâsân taon para rabu. Omor 15 taon angot-songot ngajhi ghi' lo'-la'. Èngghi napa èngghi? Mangkèn omor 5 taon, bahkan 6 taon ampon pancas fasih maos Al-Qur'an, bahkan tidak sedikit yang sudah hafal Al-Qur'an 30 juz. Laèn sè pènter maca kètab mangkèn, para rabu. Tapè apa-napa, kabâdâ'ân mangkèn dengan ilmu semakin mudah diperoleh, tapè sudah ampon menjadi rahasia umum bagi kita sebagai orèng seppo dan pelaku-pelaku agama, kabâdâ'ân bânnè sajân matennang, tapè sajân magelisah, bhidhâ bân lambâ'. Èngghi napa èngghi? Mangkèn panèka mon ollè jujur rèng po-seppo nèka mangkèn para rabu. Sanyatana mon acaca'an, acaca'a jujur neng atè kènè', odi' neng zaman mangkèn panèka bhâktek mangètek dhâddhi rèng towa. Ngabâssaghi kabâdâ'ân, padahal pendidikan è pong-kampong ampon maju. Èngghi napa èngghi? Tapè ngabâs ghulina na'-kana' mangkèn panèka marèngès, tarètan. Marèngès ta' marèngès? Mandhâr padâ'â salamet. Lambâ' orèng panèka èlmona menengah ka bâbâ, tapè orèng lambâ' nèka ghulina akhlakka menengah ka attas. Mangkèn èlmona menengah ka attas, tapè akhlak bân ghulina menengah ka bâbâ. Èngghi napa èngghi? Mèlana dhâri ka'dinto para rabu. Lerres dhâbuna sambutan ghellâ', pendidikan ka'dinto bâdâ segitiga. Nèka yang menjadi faktor utama kesuksesan pendidikan. Guru, morèd, orèng seppo. Guru bân morèd nèka ghârâppanna dâ' remma na'-kana' sè pènterra, dâ' remma na'-kana' sè alèma. Tapè mon masalah bhâghus, sapora. Guru nèka pendukung. Sè aghârâp utama, pelaku utama yang menentukan bhâghus ta' bhâghussa ana' nèka rèng towa. Dhâddhi kaulâ ajunan ka'dinto para rabu mon terro andi' ana' pènter, pasakola, terro andi' ana' alèm, pangajhi, paajhâr. Kèng mon terro andi' na' poto bhâghus, sapora, ta' cokop èpangajhi, ta' cokop èpasakola, ngantos bhâghussa rèng towa. Ma' bisa, Kèyaè. Sejarah ampon membuktikan bagaimana Musa Samiri sè èdidik langsung bi' Malaèkat Jibril, tapè ternyata dhâddhi orèng kafir. Anapa? Karna Musa Samiri nèka rèng towana ta'... Bayangkan, ghuruna bânnè ghun karo ustad, bânnè ghun kèyaè. Nèka ghuruna Malaèkat... "Wa Musa alladzi rabbahu Jibrilu kafiru, fa Musa alladzi rabbahu Fir'aunu mursalu." Sementara Musa sè èdidik neng è lingkunganna kaluwargana Fir'aun nèka justru dhâddhi nabbhi. Nah, ini dhâri dhâbu panèka bahwa peran orang tua ka'dinto sangat dominan è dhâlem masalah bhâghus ta' bhâghussa perilakuna ana'. Sementara mangkèn kadhâng para rabu, mon na'-kana' ghulina ta' bhâghus, kadhâng-kadhâng sè dhâddhi terdakwa panèka malolo ghuru bân ustadda. Èngghi napa èngghi? Nèka kabânnya'an. Mon bâdâ na'-kana' meller neng è rong-lorong, arowa morèd dimma? Asakola è dimma? Eppa' ènte' ca-bâca, kèng ngottè ana'na bhâghus, berprestasi, ta' pagghun eppa'na bân embu'na sè èbâca kaadâ'. Èngghi napa èngghi? Mandhâr padâ'â salamet. Dhâddhi ngèrèng. Ka'dinto para rabu, along-polong mangkèn ka'dinto kita jadikan momentum kaangghuy along-polong aparnyo'onan dâ' ka Ghustè Allah. Karna urusan ana' nèka para rabu, urusan ana' nèka dampa'na akan begitu besar dan meluas. Sampè'-sampè' cèpon sè ghellâ', bânnè ghun berdampak neng è keluarga. Bhâghussa ana' nèka bânnè ghun berdampak neng è keluarga, tapè berdampak neng è lingkungan yang lebih luas. Kan mangkana sampè' bâdâ putra daerah. Nah, mon bâdâ putra daerah mengharumkan nèka, buh, sabâdhung satatanggo mèlo ro'om. Kan sapanèka, ta' èngghi? Bânnè ghun karo eppa'na bân embu'na sè mèlo ro'om. Sadhisa kadhâng mèlo ro'om, kadhâng sanaghârâ mèlo ro'om, ghun ghârâ-ghârâ sèttong orèng sè andi' prestasi sè sangat luar biasa. Dhâri dimma rowa? Dhâri Bâdhung. Dhâri dimma rowa? Duh, lakar la hebat mon rèng Bâdhung. Sabâdhung mèlo kabbhi, padahal ghun kasorang. Èngghi napa èngghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Masya Allah. Bâdâna Bhuju' Toampar, satoampar ngampong kabbhi karo omma Bhuju' Toampar. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi, mangkèn panèka para rabu, kaulâ ajunan along-polong mangkèn panèka bukan hanya dalam rangka mèkkèr nasib ana' kaulâ bi' sampèyan malolo, tapè ka'dinto mèkkèr nasibbhâ dhisa, nasibbhâ kampong, nasibbhâ naghârâ. Bahkan ka'dinto kaulâ ajunan along-polong mangkèn ka'dinto dalam rangka pen-ngopènèn mateppa' peradaban. Allahumma shalli ala Muhammad. Kaulâ pas enga' mangkèn nèka orèng-orèng kafir nèka sedang gencar-gencarnya ingin menghancurkan Islam. Sapora, sapora. Orèng kafir mangkèn, bân nèka lakar la ennas è dâlem Al-Qur'an. Mereka tidak akan pernah tinggal diam dengan segala macam cara dan propagandanya. "Walan tardha ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Ka'dinto ennas è dâlem Al-Qur'an, sampè' kiamat, mereka orèng-orèng Nasrani bân orèng-orèng Yahudi tidak akan pernah diam. Dia tidak akan pernah rela mon Islam nèka jaya. Dia tidak akan pernah rela mon Islam nèka menjadi besar. Maka mereka ka'dinto berusaha kalabân cara-cara sè sanget luar biasa, sè kadhâng kaulâ ajunan para rabu. Kadhâng kaulâ ajunan lènga. Mon orèng kafir, 24 jam merres otek nyarè cara dâ' remma orèng Islam sè kalowar dâri Islam, ma'. 24 jam merres otek nyarè cara dâ' remma orèng Islam sè kalowar dâri Islam, ma'. Sementara kita orèng Islam, 24 jam ra-kèra napa sè èpèkkèr? Pernah, bâ' pernah kaulâ bân panjhennengngan merres otek nyarè cara dâ' remma orèng kafir sè maso' Islam? Dhâ-bâdâna sè èpèkkèr dâ' remma lagghu arèsan du malem kreditan. Èngghi napa èngghi? Minimal kaulâ ajunan para rabu sala la ta' mèkkèr dâ' remma orèng kafir sè maso' Islam. Minimal kaulâ ajunan kodhu mèkkèr dâ' remma Islam sè bâdâ nèka bisa bertahan. Carana, tolongin para guru, para ulama, lèbât pesantren, lèbât madrasah, lèbât majlis-majlis pengajian. Karena ka'dissa' adalah benteng terakhir è dâlem mempertahankan Islam neng Indonesia. Bahkan bâdâ tello' nè sè bhâkal dhâddhi serrangnga orèng-orèng kafir. Sè samangkèn parappa'na sedang gencar-gencarnya, mandhâr padâ'â salamet. Èkabâlâ'â napa bhunten? Allahumma shalli ala Muhammad. Bâdâ sala sèttong bocoran dâri kaum orientalis. Kaum orientalis nèka adalah orèng-orèng sè ta' menginginkan Islam ka'dinto jhâjhâ, tidak menginginkan Islam ka'dinto menjadi besar. Napa oca'na? "Idza aradta an tahdima hadaratan," mon bâ'na akarep terro ngancor sèttong peradaban. Napa? Bitsalati wasail, kalabân tello' cara nèka para rabu. La nèka mangkèn ghulâ bi' panjhennengngan kodhu onèng. Karna ibarattaghi parjuwangan nèka para rabu padâ bân permainan sepak bola. Ta' cokop orèng amaèn sepak bola nèka ghun pènter aghirèng bola, tapè kodhu kompak sabhârengngan. Ta' cokop kompak sabhârengngan, tapè kodhu tao pasèra lawan mainnya. Èngghi napa èngghi? Mon ghun pènter aghirèng bola, kompak sabhârengngan, kèng ta' tao ka mosona, alèng-lèng dhâddhi salapangan. Ta' tao ka carana strategina moso nèka ghâ' napa, kaulâ ajunan bhâkal kabobolan. Èngghi napa èngghi? Mandhâr padâ salamet. Napa sè dhâddhi serangan pertama? Nèka sè pertama nèka, torè kènga'è bu-ibu, karna nèka sampèyan sè dhâddhi target. Ca'na rèng kafir, hadmil usrah, hancurkan keluargana rèng Islam. Carana, hilangkan rasa bangga bagi ibu-ibu rumah tanggana orèng Islam menjadi ibu rumah tangga. Dâ' remma orèng binè'na orèng Islam rèya sè ta' bangga'a neng è ma'-roma. Pasibuk embu'en rèng Islam rèya kalabân kesibukan yang membuat mereka lupa tugas utama dari seorang ibu. Napa tugas utama seorang ibu? Al-um madrasatul ula li abnaihim. Embu' nèka madrasah pertama bagi na' potona. Dhâddhi sabellunna ana' ghulâ bi' sampèyan panèka dâpa' ka madrasah, dâpa' ka pesantren, sakola'an pertamana adalah. Dhâddhi mapan ta' mapan ana' poto panèka, nèka kuncina bâdâ neng embu'. Pamapanè sè lakè', mon sè embu'en salbut malarat na' potona sè mapana. Korang mapan Nabi Nuh, nèka nabi, Pak, rasul, Pak. Roh, ulul azmi. Tapè ketika rajina ta' mapan, lahir Kan'an. Èngghi napa èngghi? Mandhâr padâ'â salamet. Dhâddhi mangkèn dâ' remma embu'-embu' nèka sè ta' patè napa'ana ka na' potona. Carana èkèrèmè HP, èkèrèmè televisi, èpasibuk sèngghâ ta' èmo' sè napa'ana na' potona. Bu', Bu'. Oi. Nèka sè è dhisa, sè è kottha laèn polè. Mereka diiming-imingi kalabân prestasi pencapaian-pencapaian karir di luar. Sehingga sibuk keluar dari rumah, nyarè kamoljâ'ân kalabân ngajar karir, jabatan, bân lain semacamnya. Sehingga lalai è dâlem tugas utama seorang ibu, èngghi panèka napaè na'. Sanyatana ghulâ mator, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampèyan mon ghun terro dhâddhi rèng molja, jhâlânna duwâ'. Jhâlânna èkabâlâ. Sèttong pato'at ka sè lakè'. Jhâ' mè-jhârèmè ka rèng la, patondhu' ka rèng la, sampèyan bhâkal molja. Paraddhinè sampèyan pabânnya'è dhunnyana, kèng mon langka ka sè lakè', burung sampèyan sè moljâ'â. Jhâ' wat-magawat mon ka rèng lakè', jhâ' pahabuk-buk bâu, mon tang lakè' apa nyanengko' èwa. Karo bânnè rèng binè' molja, karo rèng binè' sè kalowar dâri jhâlân kamoljâ'ânna. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngèdhing, Bu. La pokon sampèyan patondhu' ka sè lakè', dhukung sè lakè' dhâddhi rèng molja, sampèyan otomatis noro' molja. Pabudhuin sampèyan. Sapora, pabudhuin. Kèng mon sè lakè' dhâddhi kalèbun, sampèyan dâ' burungan pagghun bu' kalèbun. Korang nyaman dâ' remma. Bilâ sè lakè' sampèyan dhâddhi Pak Camat, sampèyan bu'. Èngghi napa èngghi? Bilâ sè lakè' soghi, sampèyan pagghun apèng-krèmpèng emmas. Nyaman dhâddhi rèng binè' nèka, ta' osa kar-kar dhibi'. La dhukung sè lakè' dâ' remma sè sukses, tolongè sè lakè', nolongè rèng lakè' nèka bânnè pakar-kar kalowar kèya. Ketika sè lakè' mangkat ampar è budi sajâdâna, bukka' Qur'anna, lakonè du'ana, angka' tanangnga, "Ya Rabb, lakè' abdhina mangkat alako, lindungin, pasalamettaghi, pasuksessaghi usahana." Nèka rèng binè' nolongin orèng la. Bânnè pakar-kar mangkat kèya, tarètan sè lakè' alako, sè binè' di-budina alako kèya, kèng di-budina pas alakè. Mandhâr padâ salamet. Amin, Allahumma. Kan mon ghulâ noro' alako kan jhân bânnya' penghasilan. Bâ, rejekkè nèka ta' nèng bitong matematika, tarètan. Bânnè tong tamba tong pas duwâ' mon urusan rejekkèna Pangèran. Karna ta' sakabbhina bhârâng sè ètambâ'âghi nèka bisa jhân bânnya'. Bâdâ bhârâng nèka mon ètambâi bânnè jhân bânnya', jhân ghemmet. Terro onènga sampèyan? Terro onènga? Ajâm sèttong ètambâi rèng-ghârângan duwâ', jhân atamba napa bhunten? Iyâ ghemmet, tarètan. Oh, mon sabinè alako, pas jhân soghi. Ta' jamin. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Dhâddhi nolongin rèng lakè' nèka kalabân aladhin ka sè lakè'. Rèng lakè' nèka kadhâng ta' osa tolongin alako. Ghâne ladhinin dâteng alako, pellona, pellona ellap. Torè, Ka', sampèyan la lesso, napa sè èkasokanin? Ngopiyâ napa nyosowa? Mon ngopiyâ ghulâ ka dâporra, mon nyosowa èngghi ghulâ ka kasorra. Kan dâ' nèka. Opo èlang lessona bâgiyân pa'-bapa' nèka mon andi' binè aghâ' panèka ta' èngghi. Jhâreng kadhâng, ya Allah, sè lakè' sè lesso dâri pasar, dâri tegghâl dâpa' ka roma ta' nemmo apa. Dâ-bâdâna ghun polana ollè pèssè sakonè', pas mancella'. Sala la tadâ' kong sakalangkongnga, sè lakè' ènyam. Adâ' jhântel kè lakèna. Kan mangkana ta' ghellem lempo sè lakè'. Ah, mon sè matèmor, ya bâk ngadirbâk. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah, sampèyan la karè ghârâp bi' orèng kafir nèka. Dâ' remma sè ta' sibuk napa'na na' potona. Mon bâgiyân bu'-embu' lambâ', para rabu ghi' tadâ' TV. Tèngghi, tadâ' listrik. Anapa na' potona rèng lambâ' pan-mapan, makè ta' patè pènter, makè ta' patè alèm. Ketika terjun neng tengnga-tengnga masyarakat, ghulina sèpa' èabâsaghi nyaman ka mata. Karena tapana rèng to. Lambâ' tadâ' HP, tadâ' TV, tadâ' listrik, orèng lambâ' marè Isya, petteng calèmotan, ongghâ ka kasor. Èngghi, dhâddhi ghi' ri'-bâri' la ongghâ ka kasor, karna ghi' bâri' la asarèn tengnga malem jâgâ amonajat, adu'a ka Ghustè Allah, ya Allah. Mangkana jhâ' kasambu' mon rèng lambâ' nèka bânnya' ana'na, karna bâk abit odi' neng tas lèncak. La ta' patè bâdâ en-maènan polè. La panèka sè èomek ta' embu sakalè. KB dâ' KB. TV dâ' TV. Èngghi napa èngghi? Mangkana jhâ' rèng makè lakèna karep kadhâng sè binè' èmo'a maèn HP. Entar padâ salamet. Amin, Allahumma. Dhâddhi bu-ibu nèka, torè bu, torè bu. Mon sampèyan nèka mapan, maka sampèyan bhâkal, mon lakèna molja, sampèyan noro' molja. Duwâ' polè, èngghi mon andi' lakè kèyaè. Arè bâgiyân sè ta' andi' lakè, wah, nuntut. Mon ta' andi' lakè, sèra sè èdukung? Alakè polè. Alakè, la towa sèra sè endâ'. Èngghi na' potona bhâi, mon la ta' endâ' alakèya, torè ladhinè na' potona. Mon na' poto nèka molja, sampèyan bhâkal pabudhuin sampèyan, Bu, kèng mon na' potona alèm, ya ghellâ' karo. Tèngghi. Oh, polana andi' ana' bintang pelajar, tao maca kètab, tao maca Qur'an, ya Allah, makè embu'en ta' tao apa. Adâ' èpanggil kèya sopan ongghâ ka attas panggung. Ro'om ta' ro'om rèng towana. Ya Allah, kadhâng èrasanè dhâddhi sakampong tè kèna kèng la dhârin bhâjrâna tè Mesnadin rowa kèna. Arowa makè dhu-budhu, ya Allah. Wa' na' potona sukses kakabbhi, molja kakabbhi. Ngoca' tatangghâna, "Iyâ, ta' nèng tèndhâ ta' nèng Misnadin bi' Sumiati rowa. Arowa makè dâ' iyâ orèngnga istiqomah rowa, ta' ron-toron dâri masjid." Tèdung malolo. Èngghi napa èngghi? Moljana ana', moljana orèng to. Dhâddhi sampèyan lempon la jhâ' nyarè kamolja'an sè laèn. La ladhinè ana', tapaè na' potona. Mon na' potona molja, sampèyan sè ro'om. Paham? La ta' osa kar-kar nyarè kamolja'an kalowar. Èngghi napa èngghi? Pahebatan rèng binè', patènggi'in pencapaian karirnya. Ketika gagal melahirkan generasi-generasi unggulan, maka prestasinya akan tercoreng. Burung sè molja, onèng sampèyan Butin. Butin. Binèna Pak Harto. È kamma karo tomana kar-karkar. Jhâ' rèng ngartè Butin nèka. Sè pentèng nang lakè dhâddhi presiden. Pagghun engko' dhâddhi ibu negara. Èwa. Nèka la semmi Butin 32 taon. Toman bâdâ orèng rus-ngurus Butin nèka ijazana napa? Jhâ' tadâ'. Èngghi napa èngghi? Sè pentèng tang lakè dhâddhi presiden, engko' pagghun molja, pagghun ibu negara. Akhèrra taon 97 98 unjuk rasa Pak Harto èpatoron, èghântè bi' Pak Habibie, Ibu Ainun langsung dhâddhi ibu negara. Pak Habibie selesai tugas, èghântè bi' Gus Dur. Ibu Hajjah Sinta Nuriyah, rajina Gus Dur, walaupun dalam kondisi kesehatan sè ta' samporna, beliau harus duduk di atas kursi roda, mau tidak mau karena andi' lakè presiden, pagghun dhâddhi ibu negara. Èngghi napa èngghi? Gus Dur èpatoron saporana, èghântè bi' Megawati nyol-manganyol. Saporana, tarètan, saporana, saporana. Megawati dhâddhi presiden, kaulâ terro atanya mangkèn, lakèna Megawati, Bapak Taufik Kemas, dhâddhi napa? Nga'-nganga'an ta' dhâddhi bapak negara? Dhâddhi dâ' remma, rèng binè' nèka kennengngan moljana adalah di belakang laki-laki. napaè na' poto. Nèka para rabu. Paham, Bu? Mangkana pas bâdâ dhâbu, "An-nisa'u imadul bilad." Wanita itu adalah tiang negara. Tiang negara. Pang-pang negara. Onèng pang-pang? È kamma kennengnganna? È tanèyan napa è roma? È roma. Mon pang-pang ajhâlân napa neng-enneng? Mon sè ajhâlân bânnè pang-pang rowa, tokang ojek. Mon pang-pang nèka pasekken neng è roma. Èngghi napa èngghi? Bân anapa raji-rajina Kanjeng Nabi nèka para rabu? Ketika la dhâddhi rajina Kanjeng Nabi, bi' Kanjeng Nabi ta' èbâghi kalowaran. Karna rèng binè' nèka napsona sanga'. Mon rèng lakè' napsona sèttong. Lah, napso nèka dhâddhi peluang kaangghuy rèng binè' nèka membangkang ka rèng lakè'. Orèng binè' nèka para rabu, sapora, sapora. Kan bi' Kanjeng Nabi nèka rèng binè' nèka paèsabâ è ma-roma, sè kaya ghâ' Siti Khadijah èpaghemmet dhunnyana, karna rèng binè' nèka napsona sanga'. Karna mon kadhung peggel rèng binè' nèka sara ka rèng lakè'. Napa polè andi' sè ambuwâghina? Polana andi' dhunnya. Ko' makè ta' kalakè kakè, ko' pagghun nemmo è kowa. Nèka sè ngambuwâghi dhunnya. Ko' makè ta' alakè kakè, ko' andi' penghasilan. Pintu nèka ètotop bi' Kanjeng Nabi. Dhâddhi mangkana rajina Kanjeng Nabi dâ' remma sè ta' andi' penghasilna. Ma'lè ta' bângal ka rèng la. Orèng binè' bângal ka rèng lakè' nèka polana andi' bu-ambu. Sèttong, marghâna andi' dhunnya. Nomer duwâ', marghâna katoronan. Polana nasab bhâghus, potona kèyaè, engko' makè ta' alakè kakè, engko' pagghun dhâddhi rèng molja, engko' potona lajing, èkowa. Mon potona lajing, olar. Lah nèka para, padhâddhi pintu kasombongan. Pas polè bângalla rèng binè' ka rèng lakè' nèka, salaèn karna dhunnya, karna katoronan. Nomer tello', karna raddhin kadhâng. Polana sè raddhin, bah, magawat. Ko' makè ta' kalakè kakè. Pegghâ' dhi' kakè, bânnya' sè ngabinè engko' èkowa. Èngghi napa èngghi? Mangkana ontong rajâ rèng lakè' nèka mon pas andi' binè, sala mèskèn, bâ'-jubâ', bânnè katoronan mapan. Lah nèka biyasana ro'-toro' oca', nèka rèng binè' sowarghâ. Dâ' remma tè kalèro, yâ. Mandhâr padâ salamet. Mandhâr padâ salamet. Iyâ, sampèyan, Pak, mon bellas ka binèna, iyâ, panyapora ka binèna mon bângal, ta' èngghi? Pola mon sampèyan nyapora, Allah nyapora. Mon Allah nyapora, pas binèna ollè taufik bân hidayah, pas ro'-toro' oca'. Jhâ' noro' peggel kèya, Pak. La biyasa, rèng binè' nèka nyam-ngranyam. Jhâreng ibarattaghi rumah tangga nèka padâ bân mobil, kendaraan. Rèng lakè' nèka sopir, binè nèka kernet. Ngèdhing, Net? Iyâ, mon dhâddhi kernet, jhâ' pas nganyolan bân sopir. Sopir pangartè, mon kernet nèka lakar abâk ènger. Abâk, karna kernet mon ta' cerèmè ta' ollè panom. Ngèdhing, Net? Awa, jhâ' molaè ghellâ' sè ènger bâgiyân. Ghulâ ta' kasambu' mon binè'an nèka muslimadan ènger. Jhâ' lakar-lakar. Kernet nèka pangartè, mon panompang bânnya', tennang sampèyan. Èngghi napa èngghi? Kèng sampèyan bânnè èpakon cerèmè ka sopir, èpakon cerèmè ka Ghustè Allah. "Innallaha yuhibbul mulihina fid du'a." Allah senneng mon bâdâ orèng cerèmè adu'a ka Ghustè. Bânnè èpakon ngranyam sopir. Dhâddhi, cerèmèna ghânèka bânnè èpakon nyam-ngranyam ka sopir, èpakon ngranyam ka Ghustè, adu'aaghi, kabhuru adâ' remma bhâi jhâ' apokpak ka sopir. Polana kabhuru, can sè ghellâ' pas apokpak, nolongè ngegas, nolongè ngerem, mamaso' prosnil, aghulèng. Èngghi napa èngghi? Mandhâr padâ salamet. Mon sopir lakar la biyasa, ta' patè bânnya' kandhâ. Rèng lakè' nèka ta' patè bânnya' kandhâ, karena pandangan lebih konsentrasi ke depan. Mèkkèr jhâlân nèka tako' kalowar, kendaraan nèka tako' kalowar dâri jhâlân. Mangkana jhâ' kasambu' sampèyan, Bu, mon ngatèla' lakèna ghet-mengget ghu-lagghu neng è amper ko'-roko'an, ro. Arowa parappa'na mèkkèr masa depan. Jadilah kernet yang baik. Dâ' remma kernet yang baik? Mon ngatèla' sopir lengeng-cengengen, dhuli ngala'aghi kopi. Tako' dâlângan. Mon sopir ngantok, mobil bisa kèng dinna' dâ' kopina. Allahumma sholli ala Muhammad. La, mon sopir nèka tennang, panompang bânnya', ollè pèssè bânnya', sèra sè narèma? Sopir napa kernet? Ah, ta' pas sampèyan sè narèma. Èngghi napa èngghi? Iyâ, kèng makè ollè pèssè bânnya', sopir dinaèn, tarètan. Jhâ' sopir sè nyetir lo nyabâ sè ètarowaghi, sè aroko'a dâlânan dâlè, engko' ta' andi' pèssè sè èkabelli aroko'. Pas èkabelli emmas kabbhi. Nèka teppa' ka kernet sè dellep. Mandhâr padâ salamet. Èngghi torè bâgiyân pir-sopir nè, mon kèrana kernet panèka malolo mellèya emmas, mon andi' pèssè, sèlèyottaghi, Ma', sabâ' bâbâna jok, roh. Mandhâr padâ salamet. Amin, Allahumma. Pon. Dhâddhi, bhâghus ta' bhâghus sè ghulina na' poto nèka didominasi oleh tèngkana orèng to. Mon pènter alèm ghârâbhâna ustad bân kèyaè, bhâghus ta' bhâghussa ghârâbhâna rèng towana. Ghârâbhâna rèng to. Idza thaba aslul mar'i thabat furu'uhu. Mon mapan bhungkana, ranca'an bhâkal ma. Amin, Allahumma. Dhâddhi, moghâ-moghâ ghâtèna panjhennengngan dâ' ka'dinto setiap taon panèka para rabu, panèka hadir neng hafla panèka, moghâ-moghâ dhâddhiyâ sabâb kabhâghusânna dâri tèngka ghulina na' potona kaulâ ajunan. Amin. Mangkana panjhennengngan jhâ' bân-sarobân, tarètan, mon aorusan bi' ghuruna ana'. Ngastètè, karna jhubâ'ân tèngkana sampèyan bhâkal tombu ka na' poto. Tako' ana' ghun karè pènterra, tako' ana' ghun karè alèmma, kèng pas ta' bisa bhâghus. Bâgiyân bu-ibu rè ampo trapas. Polana sombhângan bâk larang sakonè' pas nyam-ngranyam è lowar. Empon, Pa', empon, Bu. Èngghi, mon ghuruna ana'na jhâ' san-rasanè, kèmanè na' potona. Sampèyan, Pa', kèng la ta' mampu ka sombhângan, ta' osa acaca neng è rung-bârung, acabis langsung ka kèyaè, acabis langsung ka ustad kènto, ta' langkong ta' saporana. Bânnè kèng ta' sapakat ka kapotosanna pesantren, bânnè kèng ta' sapakat ka kapotosanna lembaga, kèng dân ghulâ kèng ta' mampu ongghu, Ustad, namong ka'dinto kamampowan dân ghulâ. Ampon ngèrèng. Insyaallah ka'dinto ghulâ yakin, ta' kèra notop rembhâghân kèyaè bân para asatid. Jhâ' nèka pesantren bânnè Indomaret. Èngghi napa èngghi? Èngghi, ta' mon Indomaret ta' neng tabâr. Nèka pesantren, nèka èngghi para rabu. Kor ta' mampu ongghu. Yâ mon ghun 250 ta' mampu, kèng HP-na 12 juta bânnè ta' mampu, aro celleng molos buri'en. Kèng cerrè'. Èngghi napa èngghi? Bâdâ. Sè dimma orèngnga? Allahumma shalli ala Muhammad. Oh, nèka sè kodhu èjâgâ. Sè kodhu èjâgâ, tarètan. Bâdâ polè marghâna mampu ghâllu. Polana aromasa mampu, andi' pèssè, andi' dhunnya, pangala' sè nyamana ka ghuruna ana'. Ketat ustad pading-duding. Saporana, ausul ollè, kèng ngator ta' ollè. Polana aromasa palèng bânnya' nyombhâng ka pesantren. Polana menjadi donatur terbesar neng è pesantren. Pas ngala' nyaman, tor ngator ka ghuru. Ausul ollè èyatorè, Tad, Kèyaè, manabi kèngèng, manabi èidinin abdhina ausulla. Bâdâ napa èngghi? Pola imtihanan jhâ' mabâdâ'â panèka, ngonjhâng panèka, ano panèka. Ah, namong ka'dinto abdhina namong usul. Sadhâjâ kaputusan abdhina ngantos dhâbu dâri ajunan. Nèka usul nyamana. Mon ngator laèn, tarètan, bahasana nèka bah laèn. Sènga' Tad, èkowa. Imtihanan kodhu mabâdâ nèka. Sènga' mon anu mabâdâ nèka, kodhu nèka, kodhu nèka. Nèka ngator nyam. Kèng mon tadâ' nèka, tadâ' nèka, Tad, saporana, Tad. Ana' ghulâ sè bâdâ è kassa' èyallèya. Allè! Ta' sem-ressemma. Ma' kerras, Kè, jhâ' ta' noro' andi' sakola'an. Marèn molèya. Sapora, sapora. Dan kaulâ mewakili dari lembaga bân para asatid. Jangan sampai ilmu panèka, nèka para rabu kala ka pèssè. Ilmu lebbi arghâ bân dhunnya. Madrasah kodhu andi' otoritas, madrasah kodhu andi' wibawa. Jangan sampai mau dikendalikan hanya oleh segelintir orang sè polana ngambuwâghi andi' dhunnya. Mandhâr padâ salamet. Karena ilmu panèka lebbi arghâ bân dhunnya. Paham ènggi, Pak? Saporana, Pak, sapora, sapora, sapora. Panèka bhâk-rembhâk, bânnè kèng nyinggung, Pak, kèng padâ èman ka na' poto ghulâ bi' sampèyan, karna mon na' poto nèka tèngkana salbut, sadhâjâ bhâkal mèlo ruwet, kèyaèna ruwet, kalèbunna ruwet, tatangghâna ta' kèra nyaman ngèdhâ tèdung. Mandhâr padâ salamet. Amin, Allahumma amin, ya rabbal. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Mon ghun pènter, kor endâ' ajhâr bisa pènter. Alèm, mon kor endâ' ajhâr bisa alèm. Saporana, Pak. Mon pas abâ' ta' bisa membina hubungan bhâghus bân ghuruna ana', malarat na' poto ghulâ bi' sampèyan sè dhâddhi orèng bhâghus. Allè bânnè ghun ka Jhâbâ, allè makè ka Yaman, allè makè ka Saudi. Kèng mon carana ghulâ bi' sampèyan sabâgâi rèng towa, carana ahubungan bân ghuruna ana' aghâ' panèka. Maaf, maaf, sekali lagi maaf. Jhâ' amèmpè na' poto ghulâ bi' sampèyan bhâkal dhâddhi rèng bhâghus. Mon alèm bisa alèm kor endâ' ajhâr, mon pènter kor endâ' ajhâr bisa pènter, tapè bhâghus mangkèn dhimèn. Al-ilmu nurun wa nurullahi la yu'ta li asi. Mandhâr padâ salamet. Amin, Allahumma. La dhing pènter pas ta' bhâghus nèka ruwet, tarètan. Mon budhu ta' bhâghus, palèng ghun merrè ka sandal. Kèng mon pènter ta' bhâghus, pabri'en sandal sè èpalobâr. Makè aspal èènom, ghâlâdhâk èkaèl. Ahli hokom kèng capo' okoman. Èngghi napa èngghi? Mandhâr padâ salamet. Amin, Allahumma. Èngghi ghulâ bi' sampèyan ta' ollè ca'-paroca' ka orèng laèn, marghâna tèngkana ana'na jhubâ', ta' osa hujat, ta' osa ca'-koca'è, du'aaghi. Enga' ka bu-dhâbuna rèng po-seppo lambâ', jhâ' ca'-paroca', Cong, mon paroca' tako' katèbânan. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Padâ ta' terro orèng nèka andi' na' poto salbut, tarètan. Padâ ta' terro. Èngghi. Ka'rowa ta' osa koca'èn ghulâ bi' sampèyan, ta' osa rasanèn. Ghân ngatèla' ana'na tèngkana salbut mangkè ghâllu nyo'a polè. Paghi' ca'-koca'èn bi' ghulâ bi' sampèyan. Èngghi napa èngghi? Du'aaghi, "Ya Rabb, andi' tatangghâ, andi' tarètan, na' potona ghi' ta' tabukka', patabukkaaghi. Bân abdhina na' poto abdhina pasalamet." Ta' osa ca'-paro. Mandhâr padâ'â salamet. Amin, Allahumma. On, dhâddhi sèttong nè, bi' rèng kafir sè bhâkal èomek nèka orèng dâ' remma rèng binè' sè ta' tangèya malem, dâ' remma sè ta' napa'na na' potona, akhèrra rèng binè' mangkèn bânnè malem mokka' Qur'an. Bânnè mokka' bâli' mangkèn mokka' amaèn, bânnè negghu' tas. Nèka para rabu. Mangkana mangkèn bâ bânnya' na'-kana' nèka ghun karè pènterra, karè alèmma, kèng tèngkana ta' ghellem bisa, mandhâr padâ'â salamet. Sè nomer duwâ', napa sè bhâkal dhâddhi target? Hilangkan rasa hormat nèka. Hadmit ta'lim, hancurkan pendidikan Islam. Orèng kafir nèka dalam rangka menghancurkan Islam nèka. Sè nomer duwâ', hadmit ta'lim, hancurkan pendidikan Islam. Kalabân cara ponapa? Hilangkan rasa hormat dâri atèna morèd ka ghuruna. Carana, lemparkan wacana bahwa guru itu manusia biasa. Guru jârèya bânnè nabi, bânnè rasul, ta' maksum. Ella, la ta' osa mat-ngormat, rasa ra ghâllu. Nèka para rabu, akhirnya morèd la bângal ka ghuruna. La mon la morèd bângal ka ghuruna, makè andi' èlmo dukduk langngè' ta' kèra ollè baro. Mon barokana ta' èkaollè ghun karè pènterra, mon barokana ta' èkaollè ma' polè mateppa' orèng, mateppa' bân dhibi' ta' kèra bisa. Mon barokah ta' èkaollè ma' polè mabhâghusa orèng, mabhâghusa bân dhibi' ta' kèra. Mon la na' poto ta' ollè barokah, na' poto ta' ollè èlmo sè barokah, sè ruwet rèng to. Ruwet ta' ruwet? Makè soghi mon na' potona salbut, andi' kasor arghâ 80 juta, ta' kèra ngèdhâ tèdung. Èngghi napa èngghi? Makè andi' AC mon na' potona salbut, ojhâng ta' kèra cekka'. Tapè mon na' potona pan-mapan, ibâdâna mapan, akhlakka mapan, masya Allah. Ta' osa roma mapan, tara rabu kadhâng romana ko'-rongko', pèssè pas-pasan, binè ta' patè raddhin, kèng la anyabâ. Lakèna ta' patè ghântheng, kèng sehat thengtheng. Èkaparlo bilâ bhâi ta' èotang. Èngghi. Kasor ta' kellar mellè, kèng andi' ana' ibâdâna mapan, akhlakka mapan. Ya Allah, ghu-lagghu jâgâ tèdung, sobbhu ta' osa soro aberjamaah. Kamar, roma kotor èsapowèn, èrèngkessèn, kalambhina kotor ta' osa soro sessa dhibi'. Kalowar dhâri roma, amit ka rèng seppona, èsèyom tanangnga pan bân embuna lik-bâlik. Ho, mon andi' na' poto aghâ' panèka para rabu, ta' osa akasoran. Ghun èbhândhâi cek-peccekka terrong songan maronggi, pello ngerraè, nyandhâr ka kanyèyor è budina dâporra, ta' osa asèyan, ècapo' angèn ser-kalesserran tèmor lao', ngalèlè makè jâilâ. Èngghi napa èngghi? Moghâ-moghâ sadhâjâ èparèngana rejhekkè na' poto sè soleh bân solehah. Amin, Allahumma. Terro ta' terro? Amun terro andi' na' poto sè ghus-bhâghus, rèng towana kodhu, nomor 2, rèng towana kodhu bhâghus ka ghuruna ana'na. Nomor 3, mon terro andi' na' poto bhâghus, palam. Palam. Èngghi. Orèng ngabâs ulama, orèng alèm nèka mon sampè' asalaman, tarètan. Nèka mon ghân asalaman, nèka ronto dusana. Ronto dusa. Kèng mon sampè' bâdâ amploppa, bânnè ghun dusana sè ronto, makè panyakèddhâ ronto. Dhâddhi, mon ghun asalaman lus-jullus, nèka ghun ronto dusana. Mon sampè' bâdâ pèn-lampènna, ronto makè panyakèddhâ. Maka niyat sampèyan acabis ka ghuru, ka ghuru nèka para rabu, cabis, moghâ-moghâ panyakèddhâ na' poto sè meller, moghâ-moghâ èparèngana bârâs. Kan sapanèka, ta' èngghi? Èpasalamet na' poto dhâri fitnah akhir zaman. Ya Allah, mandhâr padâ tekka hajhât kabbhi. Amin, Allahumma. Bâdâ sombhângan pesantren, kan niyat. As-sadaqatu li daf'il bala. Sedekah nèka nolak bâlâ. Bâlâ nèka bânnè ghun karo ana' tabra'an, panyakèt dâteng, bânnè ghun panèka. Ana' meller nèka padâ bâlâ, tarètan. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Terro ta' terro na' poto salamet kabbhi? Torè, pakalowar mon lakar la terro pèssèna pakalowar. Panitia pajhâlân dhusa. Siap, panitia? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana. Tolongè, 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 ghulâ suara berat. Nah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadana, ighfir lana dzunubana. Amin. Amin, Allahumma. Èngghi mon la marè, moghâ-moghâ barokah. Moghâ-moghâ manfaat. Na' poto kaulâ ajunan sadhâjâ èpadhâddhi na' poto sè majembhâr ka rèng seppona. Mon adu'aaghi na' poto panèka, tarètan, jhâ' malolo du'aaghi na' poto dhâr soghiyâ, jhâ' malolo du'aaghi na' poto dhâr pènterra, du'aaghi mandhâr dhâddhiyâ na' poto sè, karna ana' soghi belum tanto bisa majembhâr ka rèng towana. Èngghi napa èngghi? Ta' sakonè' rèng towa nèka sakè' atèna marghâna tèngkana na' poto kadhâng polana soghi, pas ngala' sanyamanna ka rèng towana, pas rèng towana èghâbây kot-sorkot, rèng towana èngap-sarangap, polana na' potona la aromasa andi' ora' dhibi', la andi' kellar, andi' kajâ dhibi'. Lah nèka para rabu. Dhâddhi jembhâr nèka abâ' nèka bânnè kèng polana na' poto, na' potona soghi, tarètan. Belum tanto orèng sè na' potona soghi nèka jembhâr rèng towana. Èngghi napa èngghi? Mon adu'a pajâwâb, "Ya Allah, parèngè na' poto sè majembhâr, soghiyâ mèskènna, pokona sè majembhâr ka abdhina dhunnya akhèrat." Panèka, tarètan. Mangkèn kadhâng pot-lopot adu'a, "Ya Allah, parèngè na' poto sè macellep." Komèkkèl. Pas èjhuwâl kabbhi sangkolna rèng towana romana sampè' èpakarè salebbhâr depan. Akhèrra tèdung neng è adâ'na kandhâng apaan, tanya'aghi ma' tèdung kanca sampèyan tè, ghemmet kabbhi la congè jhuwâl bi' alè'na congè kowa. Engko' ghun karo èdinaè salebbhâr, bânnè ghun macellep mon tang ana', emma komèkkèl. Dhâddhi nyo'on na' poto sè Allahumma sholli ala Muhammad. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Lah, ketika anak santrè, anak didik sudah hilang rasa hormatnya kepada gurunya, maka pendidikan itu gagal. Dhâddhi rèng kafir ngancor pendidikanna rèng Islam nèka bânnè nyambi bulldozer, merobohkan pesantren, merobohkan madrasah. Tapè napa? Hilangkan rasa hormat dari morèd ka ghuruna. Karna mon morèd la ta' ngormat ka ghuruna, nèka parcoma bâdâna lembaga pendidikan. Pendidikan nèka berarti gagal. Makè ana' didiknya mencapai prestasi berbagai ilmu pengetahuan, kèng mon rasa hormatta ka ghuruna la èlang, pendidikan nèka gagal. Ta' patè tao maca kètab, kèng hormatta ka ghuruna luar biasa. Nèka para rabu, nèka berarti pendidikan nèka sukses. Mandhâr padâ salamet. Amin, Allahumma. Sè nomer tello' terakhir nèka. Lah nèka sè kodhu ngastètè ghulâ bi' sampèyan. Polana nèka sedang gencar-gencarnya dijalankan oleh kaum-kaum orientalis yang memang tidak menginginkan umat Islam nèka besar. Napa? Isqatul qudwah, isqatil qudwah. Jatuhkan panutan-panutan umat Islam. Lemparkan tuduhan-tuduhan palsu. Adhu panutanna umat Islam. Dâ' remma kiyaè, habaib, ulama, dâ' remma sè ta' akora. Nèka carana rèng kafir. Mon la panutan-panutan Islam nèka ampon la kor-pongkoran. Lah nèka para rabu, ummat akhèrra jhâu dâri ulama, ummat jhâu dâri panotanna. Sè sèttong ca' ngoca'èn kiyaè sè sèttongnga, sè sèttong ca' ngoca'è ghuru sèttongnga. Lah nèka akhèr masarakat pas stres. La mon la dâ' iyâ kabâdâ'ân la dinah makè ta' toro' kiyaè, jhâ' kiyaèna padâ atokar, mayu odi' rè la alân-jhâlân kareppa dhibi' bhâi, sè penting ko' bi' kakè la odi' nyaman. Lah nèka memang yang diharapkan oleh orang kafir. Lamon ummat la jhâu dâri ulama, ummat la jhâu dâri pesantren, lah di situlah begitu mudahnya nanti orang-orang kafir akan menggiring umat Islam untuk jauh dari agamanya. Dan ini pernah terjadi neng Andalusia, sè mangkèn dhâddhi Spanyol. Sè parlo èkaonèngè lambâ' Andalusia nèka 600 taon jaya umat Islam, lahir ulama-ulama besar, lahir ilmuwan-ilmuwan kelas dunia, mangkèn hanya melahirkan pembalap-pembalap dan pemain-pemain sepak bola internasional. Mandhâr padâ salamet. Mandhâr ta' terjadi neng Madhurâ. Mandhâr ta' terjadi neng Indonesia. Amin, Allahumma. Dhâddhi torè pasekken kaulâ ajunan, jhâ' sèr-ghingsèr, tegghu' ghuru kaulâ ajunan sadhâjâ. Kita jaga panutan-panutan kita, jangan sampai kita pegghâ' bân ghuru, pegghâ' bân ulama. Tèghâl, torè. Napa sè terjadi mangkèn? Ghulâ bi' sampèyan la ta' osa ro'-noro' terlalu jauh para rabu. Karena memang ini yang memang diharapkan oleh orang kafir. Napa? Ketika umat Islam atokar padâ Islam, nèka la karè sè èkaterro bi' rèng kafir. Kita jangan terjebak. Èngghi napa èngghi? Demi kejayaan, wo, mon perbedaan nèka èngghi la kala, nèka sebuah keniscayaan. Kita boleh berbeda, tapè sè ta' ollè amosowan atokar. Justru dengan perbedaan jadikan untuk saling menghormati dan membangun hubungan kasih sayang. Karena ta' mungkin ghulâ bi' sampèyan nèka padâ kabbhi. Èngghi napa èngghi? Justru ta' padâ nèka yang membuat hidup ini begitu indah. Aghâ' mangkèn acara nèka anapa ma' lebur èabâsaghi, bânnè kèng polana padâ, justru kèng polana bâdâ sè è attas, bâdâ sè è bâbâ. Èngghi napa èngghi? Bâdâ sè pènter, bâdâ sè bhudhu. Mon pènter kabbhi ta' lebur, ya bhudhu kabbhi ya ta' lebur kèya. Èngghi napa èngghi? Bâdâ sè è attas, bâdâ sè è bâ'. Bo, jhâ' nuntut ghulâ bi' sampèyan kodhu padâ kabbhi. Ta' bisa. Papadâ'â kabbhi. Torè, mon terro padâ'â kabbhi, la paongghâ kabbhi ka attas panggung. Ta' kèng ta' bârâs bujellâ nyamana. Silakan berbeda, tapi jangan korbankan nilai-nilai persatuan dan kesatuan. Nèka hanya untuk kepentingan sesaat. Èngghi napa èngghi? Kita umat Islam harus tetap bersatu, rukun, kompak demi kejayaan. Mon ka'dinto akan tetap terus ada, insya Allah Islam akan tetap terus jaya bâdâ neng Indonesia. Amin. Amin, Allahumma. Moga-moga Pondok Pesantren Sabilul Nurul Muttaqin, èngghi, nèka èdhâddhiyâghinâ pondok pesantren sè èkaridhâi Allah. Dhâddhiyâ pesantren sè istiqomah nerrossaghi parjuwanganna Rasulullah. Ta' ghâ'-pegghâ' dhâri orèng morok bân orèng ngajhi èlmona Allah. Tamba taon tamba rajâ, tamba taon tamba saè, tamba taon tamba barokah ila yaumil qiyamah. Sadhâjâ sè nyepcep èlmo dhâri pondok pesantren ka'dinto, sakecil apapun èlmo sè èkaollè, èdhâddhiyâghinâ èlmo sè nyambi kaontongan, kasalameddhân, kabhâjhrâ'ân dhunnya akhèrat. Amin. Allahumma ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah bi jahin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa bi sirri asraril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq, nasiril haq bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Allahumma ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rabbah, ya Rabbah, ya Rabbah, ya Ghautsah, ya Ghautsah, ya Ghautsah, ya Akramal Akramin, ya Rahman, ya Rahim, ya Dzal Jalali wal Ikram. اللهم لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا فقيرا إلا أغنيته، ولا ولدا إلا ربيته وأصلحته، ولا ولدا إلا ربيته وأصلحته، ولا ولدا إلا ربيته وأصلحته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا وفيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. Allahumma ya Allah, sadhâjâ sè hadir, sareng sadhâjâ kaluwargana bân poto-potona, bân orèng-orèng sè ikut andil atau bhânto, along-tatolong dâ' kabâdâ'ânna Pondok Pesantren Sumbersari, baik sè abhânto aropa tenaga, du'a, arta, bân laèn-laènnèpon. Sadhâjâ, ya Rabb, pamolja'aghi kalabân kakowadhân iman sè mapan, katakwaan sè samporna, hiasè sadhâjâ kalabân akhlakul karimah, parèngè rejhekkè na' poto sè soleh bân solehah, parèngè rejhekkè sè ghâmpang, sè bânnya', sè barokah, sè halal, sè barokah, kaangghuy kasampornaan ibadana. Sadhâjâ, ya Rabb, pamolja'aghi kalabân kato'atan, jhâ' paèna kalabân kama'siyatan, pamolja kalabân rejhekkè sè halal, jhâ' paèna kalabân rejhekkè sè haram, pamolja kalabân karukunan, kakompakan, satarètanan, sabhâlâ'ân, satatangghâ'ân, jhâ' paèna abdhi dhâlem sadhâjâ kalabân parmosowan, parpeccahan, satarètanan, sabhâlâ'ân, satatangghâ'ân. Birahmatika ya arhamar rahimin. Ajunan sè maha bellas, ajunan sè maha sagala-galanya, namong dâ' ka ajunan abdhi dhâlem sadhâjâ ngemmès, ya Rabb. اللهم إنا نسألك بك إليك، ولا نسأل أحدا غيرك يا رب، ولا نسأل أحدا غيرك يا رب، ولا نسأل أحدا غيرك يا رب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Pamolja'aghi umat Islam kalabân bersatunya para panutan-panutan umat Islam, para ulama, para habaib, ya Rabb, ya Rabb, ya Rabb. Jhâ' paèna umat Islam kalabân parpeccana para ulama, para habaib, bân para panutan-panutan umat Islam, ya Rabb. Ajunan maha bellas, ajunan maha sagala-galanya, namong dâ' ka ajunan abdhi dhâlem sadhâjâ ngemmès, ya Rabb. اللهم ادفع عنا الغلاء والوباء والربا والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. Pasalamettaghi abdhi dhâlem sadhâjâ, kaluwarga bân na' poto, bhâlâ bân tatangghâ sadhâjâ, ya Rabb, dhâri sadhâjâna cem-macemma fitnah akhir zaman, musibah, bâlâi sè langsung bân sè ta' langsung, sè dhahir bân sè batin. Lindhungè na' poto abdhi dhâlem sadhâjâ, ya Rabb. Raksa'aghi na' poto abdhi dhâlem sadhâjâ, ya Rabb. Padhâddhiyâghi na' poto sè majembhâr dâ' ka sadhâjâ bângaseppona bân ru-ghuruna bân aghâmana bân bhângsana, ya Rabb. برحمتك يا أرحم الراحمين، إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار، يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. صلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا دعانا بسر أسرار الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. Saka'dinto sè bisa èsampayaghi, jhâ' pon panitia ghellâ', jhâ' pon sambutan, ciri khas Sumbersari bâdâ pantunna. Ka Pakong arè Sabtona, ka Ghâpora terros ka Pangarèngan. Mator sakalangkong attas sadhâjâ pangèstona, bân nyo'on sapora attas sadhâjâ kakorangan. Ubur-ubur ikan lele. Iyâ, mon lebur mayu bâk-rembâk polè, lè. هدانا الله وإياكم إلى طريقه المستقيم. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.